Mae'r tîm grantiau Cyllid yma yn CVSC yn gallu helpu grwpiau mewn amryw o ffyrdd. Da ni'n gallu helpu i ffindio cyllid allanol, da ni'n gallu referio nhw at gyllidwyr eraill. Da ni hefyd yn rhoi cyngor iddyn nhw weithiau ar be wrach sy'n nhw'n gallu rhoi mewn ceisiadau i wneud nhw'n gryfach. Ac da ni'n gallu hefyd gyrru nhw ymlaen at aelod arall o'r tîm. A da ni gyd jyst yn gweithio fo'n gilydd, deud y gwir. Yma yn CVSC mae gennym ni amryw o grantiau ar gael. Da ni hefyd weithiau yn cael cyllid arall i mewn. Felly yn y gorffennol, da ni wedi bod yn gweinyddu cyllid Comic Relief. Da ni'n gweinyddu cyllid ar gyfer Beti Cadwaladr weithiau, ar gyfer iechyd a lles. Felly da ni'n agored i amryw o gyllid sy'n dod i mewn mwyn y sector, mwyn helpu'r cymunedau yma yng Nghonwy. Mae yna amryw o sefydliadau da ni'n gweithio'n agos efo, felly os oes yna grwpiau'n dod ata ni eisiau rhywbeth penodol, da ni'n gallu referio nhw atyn nhw. Da ni'n siarad yn aml fatha cyllidwyr, felly mae gennym ni ddigwyddiad misol da ni'n neud hefo'r lotri er enghraifft, lle mae grwpiau'n gallu siarad hefo ni ar lotri Rhyn Adag ac unrhyw gyllidwr arall da ni'n meddwl fysa o fydd i'r grŵp yna. Felly da ni'n trio cydweithio fo'n gilydd bydd y prosiect. Yr elfen o'r rôl sy'n rhoi boddhad mwyaf i fi yn y swydd ydy gweithio hefo'r cymunedau yma. Dwi'n licio mynd allan ac gweithio hefo nhw, siarad am brosiectau hefo nhw, gweld prosiectau wedyn. Os dyn nhw'n llwyddiannus yn cael yr arian, mynd yn ôl allan, gweld sut mae'r pres wedi elwa nhw a faint o fydd mae'n neud i'r gymuned yna. Mae'r dyfodol yn edrych yn gret, mae'r pres yma yn dyfodol ac gobeithio fydd yr cymunedau yma'n gallu elwa ac yn dowch i siarad efo ni a gan i weld sut brosiect sgynnych chi.